Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Meira Fira Anindya dengan NPM 240430100258. Saya merupakan mahasiswa program studi Ilmu Komunikasi dari kelas Bela Negara G116. Pada video ini, saya akan menyampaikan garis besar artikel yang saya tulis untuk EAS Bela Negara mengenai implementasi nilai-nilai bela negara melalui keilmuan ilmu komunikasi di era digital. Perkembangan teknologi komunikasi membuat arus informasi menyebar sangat cepat melalui media sosial. Namun, kondisi ini juga memunculkan berbagai permasalahan seperti penyebaran hoaks, ujaran kebencian, manipulasi opini publik, hingga fenomena post-truth, yaitu ketika opini dan emosi lebih dipercaya dibandingkan fakta. Dalam konteks bela negara, tantangan informasi digital ini merupakan ancaman non-militer yang dapat melemahkan persatuan bangsa. Oleh karena itu, bela negara tidak hanya berkaitan dengan fisik, tetapi juga kontribusi warga negara melalui keilmuan termasuk di bidang komunikasi. Mahasiswa ilmu komunikasi memiliki peran strategis dalam menjaga ruang informasi yang sehat. Implementasi nilai bela negara dapat dilakukan melalui penguatan literasi media, penyebaran informasi yang benar, serta penyampaian pesan secara etis dan bertanggung jawab. Contoh konkretnya adalah dengan membuat konten edukatif di media sosial, mengedukasi masyarakat untuk selalu melakukan cek fakta, serta melawan hoaks dan ujaran kebencian dengan pendekatan komunikasi yang kritis dan empatik. Meskipun terdapat tantangan seperti arus informasi yang cepat dan rendahnya literasi digital masyarakat, mahasiswa tetap dapat berkontribusi melalui kolaborasi, kreativitas konten, dan komunikasi yang persuasif. Melalui artikel ini, dapat disimpulkan bahwa nilai-nilai bela negara dapat diimplementasikan secara nyata melalui peran mahasiswa ilmu komunikasi sebagai agen perubahan dalam menjaga stabilitas dan kualitas informasi di ruang digital. Demikian pemaparan singkat yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.